Hey sin for treason sang ni le som pasari group zai in ti siak na ke ni branch final kan lo lut ve hlau mai hi pathian chunga kan lom em maya pathian kai roi na kan don le kan chana kan lom em ma pu pibilian zama chunga hian lom thu soi kan du boka an la sak tur pathum hi sapla mizo tonga ale sak kania ani po athora atho ha na zong zonga lom thu achunga kan soi takme mewani tin kan nau te hi an buai ve em a then zaipol danga ten tela then mani zon an buai em a chung ko pa te then an nia chu tiang chuan an chung te chunga te po lom thu kan soi du boka tiang ang hun tha chung ko ten min siam sak thei hi kan lom em an chung te chunga po zanina hian lom thu kan soi du atin hlazirnan hian puthing dai lovate in an mang rim hle maya an ni chung ko an in hong khop maya zana dar som pakhat som pani thleng ten zira an beingor em a chu tianga po chuan in hong takin an lo thleng thina en chunga lom thu kan soi takmeu meu bokani tin he an in buat sai chungchanga hian an ma ni remchan ang hian in zantin hi an zirra ni maya an ei le in tur le an mamo hi branch committee lama an ron thlena piang hi chu ti sak an ni maya final round an lo thleng thei hi lom om khop in kan thria Dawrpui Vengthar branch te kan lom hle ani ti kha zanina hian kan soi du ni i kong te chu lo tuang in chen dam thin ha chol tir che long na ni chung a eng ro che mal som ro sur sela kan din to le malo song aman veng in hwal hi min lal pang ngei chuan a tha tham lalpa chu amakin na Dawrpui a chabe chi zo reng o mang mo lali swa mitel ten an ta beng ong ten an lo shata lalpa I swa hi amoy be lali swa on em le sai da me lao chu ka om pui ang che che om ma lên ma la có xoay xe làm che min ti Isu mình môi bè lal Isu lòng na thu mình bè tu cả phát xoa xe phó phang che dan sa te anena shwai turin alo kale hun na chwa chatwana anena chen turin min shwai dona ram noa ma lali chwa ka nei chin na chwa lali chwa ka nei chin na chwa lom na in min ron vu
Dawrpui phone về là nghi lal i xóa cả nay chín na xóa lal pa chu amakin na Dawrpui a chaben chi zo reng omang mo lal i xóa